Kadokave kachinghon KAT News kelang rat do-an aphan tame kardom nangpajir-iklang. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Amri lapen Chinthong ahavar Umjakini Forest Range kaparlo Prekjam arong along Jakhong niphai 1 arni pen niphai 7 an penang an adim along thengpi aklim ke-e padopon. Umjakini Range Forest Ranger Vaisong Terang lapen alanglilong klemdun rapet atum pen Umteli Presbyterian Church Hawang along kedo Mandri Umjakini Range asahem lapen Umserang arong along ta thengpi aklim eponlo. Son thakthaksi Umjakini Forest Range kaparlo Umpanai Forest Beat Office along kedo a-staff atum ta Forester Manik Ingti pen japonsi Master Roll Borsing Teron, Master Roll Komor Ronghang, Master Roll Khorsing Rongpi lapen Master Roll Akash Pator atum chepaterpi ponsi Umpanai High School and Higher Secondary School, Umpanai Govt ME School, Umpanai Electricity Substation lapen kulat ajo an tame thengpi aklim eponlo. Lapen rong arat atum aphan ta thengpi aklim ronponlo. To pini nelitum Namraikom Sakhi ahin pen Umjakini Range under Umpanai Beat Office along pen nelitum pini celebration of 73rd Van Mahotsav nelitum labangso katalonpon, mate nelitum labangso asai ke nelitum paridengpon ke lapu henlo, je thengpi aklim ke-e lapen thengpi aklim keron. Labangso nelitum pini son thakthaksi nelitum pini Umpanai High School pen ME School along nelitum penang an thengpi edamlo, lapen keron ta ronlo, lapen thot dak pen vangthulo nelitum la power house ahem along ta area ta nelitum damlo, edamlo lapen market along ta nelitum penang an athengpi aklim edam achetak damlo. Anpare lason nanglitum aphan sorkar pen order nangkipi ma mate nanglitum jongjong matha pensi keklem ma? Sorkar pen lo, nelitum la ningkanvang, ningkan isi pen phut labangso July achiklo, 1 July pen 7 July an nelitum a-term do. La phot throk ansi nelitum labangso asai abang nelitum ajut nangpo. Laso thengpi thengphrang laso non ke-epon mate laso thengpi thengphrang keronpon la sorkar pen tong aklim nangkeron ma mate nanglitum jongjong pen tong kachoklem dak nursery klem pen tong keronpon ma lake? Laso abangke nelitum neli methang jongjong ladak nursery choklem pensi nelitum keronpon ke-epon-iklo laso abangke. Sorkar pen ke nelitum aphan arong apuli ta nangpipe. Nanglitum ke koso a-range under si purilo? Nelitum ke Umjakini Range under lo. Oh, ante beat office abangke? Beat office ke dak ke Umpanai beat office alongsi purilo. Amri pen Piratane report, KAT News. Nijang Karbi Anglong Dongka Sarpo Dongkamukam along karlitang Rasing Pator amen pen kechengsi lang a-ok aparhi kachepate kapadopon along bang 200 sosi atum chepatedun. Bangso kechengsi ok kaparhi kachepate along kechengsi anong-e chepalongdun lake Pravin Barua, adunthu Dhorom Ingti lapen third mate kethom angdeng anong-e chepalongdunthu Lingson Ronghang atumsi pini bangso ok kaparhi kachepate kapidopon along nong-e chepalongponlo. Pini dak isini lam ni mane nelipo jawai tang ningkan isi lo. La pini dak first nelipo abang mane first mane fishing anniversary, annual fishing anniversary bilo. Mane dak nelipo jawai tang ningkan isi lo, nelipo mata ning dok o fishing hai, lasi jirpo jirpi un do, lasi isi chikimo ason lo he, lasi dak pini hanglo, som ta vanglo participant sa mesen lo, lasi morning ta bi-on bompo, every year ta. Pen amonit ta dolo ya to chepangrumlo, ning sampiklo. Lasi participants. Bang 100 ason doji. Pini abang ke, ako kebicheng lang mati di. Si morning pen ako bithupo. Bang ke, ni ong chaji me pusi ako. Ingpen kehai atum aphan ke nong-e pisi pajirpon. Nong-e pilo, non abang ke first prize abang ke trophy pilo, pen poisa pilo, first, second, third abang pajirponlo. Ke abang kgs, 2.8 kgs, ampen si ke second abang ke 1.7, aru pen third abang ke 1.16. Bong, palang si, sob aphan ta mane request lo, mama la aparhi ning dok atum aphan, along along aprek pen ta, vang aphan choningrilo. হেৰি, আজি বছৰেকীয়া ৰাচিং পাটৰ ডাঙৰীয়াৰ বছৰেকীয়াৰ কাৰণে ইয়াত ফিচিং কম্পিটিশ্যন পাতিছিলে। সেই অনুসৰি মই ইয়াত first division পাবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। First prize. First prize পাবলৈ সক্ষম হ'লোঁ। 2 কেজি 840 গ্ৰাম হৈছিল। মাছটো কি কি মাছ পায়? মাছ পাইছিলোঁ, গ্ৰাছ কাৰ্প আছিলে, ঘূণীয়া মাছ আছিলে, চেনী পুঠি আৰু ৰৌ। Pini dak okaparhi chepate along second prize winner longlo. Bihek pen mane okaparhi fishing forum aning hang amat pini bangta ako chepate lo second position longlo. Neli lamthe pan chala. Nangli lapuson kachepate dun long ko-an bang dolo aphrang pen? Ne lapen longthom la. Longthom lang dak first ke, first second hamlen si ne kidun he. Hadak bangke long long te jala semen non pini dak bor no pini bangke long long chitlo. Kopi pi ok si longpon pini? Do, rou ma, rou ok do, ampa ke kuhi, ampa sini puthi. Dongkamukam pen Kelvin Terang report, KAT News. Kedamtang Jakong niphai hini arni Rongpangthir kilometer 5 Baliram Terang arong along man kedo High Court hukum pen Karbi Anglong Autonomous Council Administration atum chelangsi ahem arit katharle mate eviction act pen kesung kephonang don 35 arat charli osomar atum aphan Lumbajong Youth Development Committee mate pathihek pen LYDC meiphu Dhon Rongphar, klembangphu Tenzing Terang anparta klemrapet bangphu atum chetodunsi bohi, kolom, biscuit pen chenglok penang an ason kerap pajirdam. Lapen thu kesung kephodet arat atum do-an aphanta aning pathetekang. Nangko humri keso ajur pathu aklam along pini arnisi 2 tarik arni dak Terang arong hem kephri along tame netum ning chiduk pik an khangyang lo. Tame council asor atum ason abang keklem kedet nangji apotlo. Tame keklem vekji pulote aphrang pensi longle thik pisi pado nangji apotlo. Non abang ke thik pipe ako pensi ahem arit tame phripi-et pen ning paduk meme. Dak keso ke-un-e ta dopik, kacharli asomar ta do-o. Tame lahei asomar aphan chining sose jok lo non abang ke. Lasi council asor CM Tuliram Ronghang sir sitame asap o matha chet nangji apotlo alangli abang. Lasi kamatha thekthe ajok non abang ke ladak keso ajur ladak kepathu aklam along padoprong. Itum chetherak meme lo non abang ke. Bang aso, bang parok aso atum ke nangkangnek dun choi lo. Karbi atum si methang adim si camp kedo nang, relief camp kedo nang pulote la matha noi he. Lasi chetherak meme, methang si chiniso meme. Lasi Team Karbi Anglong CM Tuliram Ronghang sir sitame alangli asapso kamatha abang jakong do chetha pu abang si netum LYDC asong ahin pen ke piputung. Kedamtang ahut 2 tarik arni sitame netum ta vanglo he. Sitame netum amonit ta penang an dolo dak netum LYDC asong along cherapdun penang an dolo. Sitame laso ajo neli netum hadak netum aphan netum amonit atum nephan khobor nangpilo. Laso arni netum penap ke netum hem kephripo pu. Netum aphan nephan khobor nangpi. Laso ajo pen pai neta ekdom ning, ekdom hadi, ning dono dak ason lo. Lasi, Team Karbi Anglong ma CM Tuliram Ronghang abang ke, lason abang ke, asapso alang matha chetha pu abang. Ako next pen lo he Karbi a, kaprek kaprek along. Karbi ahem, ma Karbi alongle kephri, ahem kephri lang pulote netum LYDC asong ahin pen tame netum ke langdun dingde pusi netum ke kipulo. Kan next pen ke Karbi arat aphan kepasung do pulote netum LYDC asong ahin pen ke langdingde netum abang ke. Lasi non kephotanglo, kephotanglo, last lo, first lo. Lasi next abang ke lason ke phri det nangpo, next abang ke phriji pusitame alanglitum longle helang thik pi-et si laso ahem kapat phripi nangji. Non abang ke lapulo, non kedamtang kedamtanglo, tame next ke abang ke lapu abang ke chokchelo. Lasi non netum LYDC asong ahin pen ke lake hadak tame netum dak Lumbajong arat akesung along ke hadak tame netum arjap dun thiji. Lasi la-an bak si netum LYDC asong ahin pen ke sapsobe tame netum LYDC asong ahin pen tame netum nangraplo. Osomar atum aphan tame bohi, kolom, pencil, rubber, cutter lahai netum nangraplo, sapsobe tame netum LYDC ahin pen tame netum nangrap pon, nangrapdun. Diphu Wholesale Cooperative Society along ningkan pho kapacharliji aphan Diphu Club along bang 12 apharman kele kapedo. Diphu Wholesale Cooperative Society kele kapedo along kadokave bang 25 atum kilik along chedandun rinti. Kilik along bang 25 angbong pen bang 12 atum vote kelong ke-ong muchot atum aphan kilik kehai kapangdak pon along non ningkan 5 apharman Diphu Wholesale Cooperative Society kacharliji aphan kilik kehai bang 12 atum lake Rakesh Ronghang 244 vote, Pari Rongpi 231 vote, Moina Terangpi 229 vote, Sika Tokbipi 229 vote, Sika Teronpi 211 vote, Gobin Terang 197 vote, Sona Singh Terang 192 vote, Sonjoy Ronghang 180 vote, Bibison Ingti 174 vote, Satchidanand Thakur 172 vote, Chandra Singh Rongpi 168 vote lapen Kamar Singh Bey 157 vote chepalonglo. Pinpur me patumi Jakong niphai 6 arni kilik vote joklo. Laso aphi towe ajo amatsi vote aphai tame lakhalo. Laso ateng towe ajo porphai 11 ra chitim apor malomsi vote kalakha patang pen angthek tame paklangphitlong. Pinpur me so-arlo banghini aphan kerai anghoi along Mira Tissopi lapen Mintu Teronpi atum kilik chedan jokplot pensi chepahailo. Lasonsi ST anghoi pen Dasara Tisso tame kilik chedan jokplot pensi anghoi chepalongdunlo. Pini Karbi Prime Time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo.